Shalom. Selamat hari Minggu Madihita saluhutna ruas ni huria ni Tuhata. Nunga saat hita di bona tahun di bulan Desemberon. Laos di minggu apen na padua honon mahita patupahon permingguan na perpudi. Minggu kesehatian keluarga HKBP Bonang Indah di tahun 2022. Topik ni minggu di Advent na paduahon marhabadiaon manomu ari ni Kristus. Taparade madirita tapauba marohata laho manomu Tuhani. Di bagasan haradion ni roha hupasahat mangulupku hupai baru madiriku manomu nomu haroronai. Nuaing matikina pai baru diri mangolu di bagasan holong ni debata jalagabe pasu-pasu tuhu maliang marede mahita sian buku ede nomor 30 sada ari namar hasonangan.
marhite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ho ale Jahuba dihalunguton rohaku, ale debataku, marhaposan tuho doahu, say unang pailaahu, asa unang marsurak-surak akamusuku midaahu. Dang tahetagamon tarurak manang isis yan akan na makaposiho. Ali Jahuba, say pabotohon matuahu akadalanmu, jala ajarhon tuahu akabogasmu. Sadarion maro Tuhani manopot jorona, beta tasumba maibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ali amanami na di banua gijang, na madok mauliati dohami tuho, ala di paboton ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalahosal pudosogot langit dohot tano, alay nahot do ang hatam rodi sa leleng-leleng na. Akup nii, ikon patar dosogot sa luhut jolma di jolo ni habang sa paruhuman mi, say asi maroham di hami, pahot marohanami marhapur siyaon di hatam, marhite-hite todi perbadia, padungo mahami, jala paringgas hami martangyang, asa marlas ni roha hami paimay mahonho, jala asa dapot hami hangoluan naso rasuda. Amen. Tapuji matuhatta marhite buku ede nomor 42 ayat sada, hamu sude naung tinoruan. Patik ni debata dihita di minggu sadarion, ima patik perjolo sahatu patik paupaton. Patik perjolo, ahu do Jahuba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manangahan na di benua gijang, dohot na di benua tongaon, rodi na di bagasan aek na di torun di tano, yanggo tunggabe si sombaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang goso ture dalanna, ay hona uhum na desogot akan na marsineang di guarna. Patik paupaton,
Ingot hamu mapabadiaon ari minggui, dina ono marima ulahamu nasa selaunmu, alayang guari papituhoni, ari paredanan ni Jahoba de batamdui, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burung, manang naposom ilahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe namangebati hutam. Ai dinaonom ari do di toppa de bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di baheni do umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradadian nai jala di parbadiai. Ima sahatna atong rak mangidugu gumahita sian Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, say pargugoy mahami, mangulaon na baru tempat ini. Amin. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 44 ayat 2 dohot ayat 3 hamuna na porsiai seto muhamu Tuhan Yesusi. Tatopo timadusata tu debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugo na suhatu dosan, para si roha midahami na dangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahaton dohami tubu jaladang adong hapursiaon di bagasan rohanami hiyan. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Masegudang do pangalosyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Ala nidinggan ibasam dohot asin ni roham. Say unang paingot-ingot akadosa ni hapusoon nami. Dohot pangalosyon nami. Say ingot mahami hobar tu asin ni roham. Dohot dinggan ibasam ala ni goarmu. Ali Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin.
baga-baga ni debata taringot tuha sesaan di dosa. Roma hamutuahu asa mangulu tondi muna ninna Tuhan Jehovah. Tung surararado sa musongon abit bunga dadap, botar do bahenok pusongon itak, nang perarasongon abit hasuba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Marede hitasian buku ede nomor 363 ayat 10 maulia te dok hamu. Nagabe turpuk epistel di mengguta sadarion na tersurat di Pesalmen 24 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10 tajahama marsikat sorin. Ede sian si David gok di Jehovah do tanoon ro di isina portibion dohot pangisina. Ai ibana dompa ojak kosa di atas niaka laut, jala dipahot di atas niaka batangai. Isedo menjadi nakok tudolo ni Jehovah, jadi isedo na humjongjong sogot di hajongjongan ni habadion naing. Halak wartawan alidang dungutan sinaraha, paruhana so payuto aso hosea, jalana solo margana lawa magas. Ima halak na maruli pasu-pasu sian Jehovah, dohot hatigoran sian debatani hatuon naing. Ima sudut niaka na uso-uso di mana, akana mangaluli buhim ale debatani si Jakob, Sela. Patugijang matohang muna hamu ali akaharbangan, patugijang mahamu ali akapitu sian narobi, asabongot raja ni hamulyaon. Ise ulaning raja ni hamulyaoni, ima Jehovah nagogo jala ulubala, Jehovah ulubala dia musuon. Patugijang matohang muna, hamu ali akaharbangan, jala patugijang mahamu ali akapitu sian narobi, asabongot raja ni hamulyaoni. Ise ulaning ibana raja ni hamulyaoni, ima Jehovah Zebaot, ibana do raja ni hamulyaoni, Sela. Ida sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala naopyopsa. Amen. Tapuji matuhata marhitekor huria hakabipe bonang indah balga tutu. Pinangido matu sude hita ruas ni huria jongjong mahita saluhutna.
Tapuji matuhatta marhite buku Ede 552 ayat 1 dohot ayat 2. Hosianna di anak ni Raja Daud. Tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon ya kadongata disadok portibion rap mahita madok ahu porsia di debata Jehovah ido ama pergogo na suatu dosan na tumapalangit dohotano ahu porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabean sianton di perbadia andorang sohabubuhan hido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mati tarpazal do ibana di hao pinor silang na tuat tubano turu dumitanom na mula manguli dari patuluhon na manaik di surgo laon dultu siamu ni debata Jehovah amanay pargogo na suatu dosani disima ibana pe mamulak sugut tanoon manghumi halak na mangulu doho na mati ahu persea di tondi perbadia jala adong sadahuria na badia Muria topan hal Kristen akan nabadia do dihasan dosa do diatai namandok mula mangulu so dami hal nang mate do dihanguluan na sora sudah. Amin. Tatangihon matikting ni huriata di bagasan Minggu Sadarion. Huria nahina holongan di bagasan
Kuarni Tuhan ta Yesus Kristus. Sonari tetangihon matik ting ni huriata di bagasan mingguon Ima Minggu 4 Desember 2022. Goarni Minggu ta sadarion Ima digawari Minggu Advent paduahon doh topik marhabadiaon manomu arini Kristus. Permingguan kesehatan keluarga. Di hari sadarion Minggu 4 Desember 2022 Ima permingguan kesehatan keluarga. Di permingguan yon namar howas papungu pilihan dohon ada tahun Ima keluarga sian ruas permingguan pukul 6 Ima sian wik eprata ala amang keluarga HP Sirait dohon inang boru pasaribu. Di permingguan sadarion Ima pukul 10 wib Ima sian wik Jerusalem Ima ala amang keluarga JF Sinorat boru Harianja. Di permingguan ini tapasat mapelian keluarga ta marhiti amplop par olop-olopon nanang pinarade ni huriata songon tadda las ni rohata di pengaramation ni debata di bagasan keluarga ta pelian par olopon keluargaon lau manupahi tu haperluan di ekonomi sosial ni huriata tapasahat mapeliatai di bagasan las ni roha turuas ni huriata nasoboi mandohoti permingguan di gereja asa marminggu secara live streaming na dipatupa di permingguan pukul 10 wib di channel YouTube HKBP Bonang Indah. Pertanyaan pamuhai perguru Malua tahun ajaran 2022-2023 di hari sadarion Minggu 4 Desember 2022 masuk pukul 14 wib manam pukul 2 nama ringanan di gereja di patupado pertanyaan pamuhai perguru Malua tahun ajaran 2022-2023 na di dohoti sudena toras dohot perguru Malua dohot sudi guru pengajar tiktingon mana gabe undangan tu sudena toras dohot par guru Malua dohot guru pengajar asal roh mendohoti ulau ni gabe ruas nagok ala naung sidong di padalan parmahanion tu sada keluarga ruas par guru na naung tertikting jari Minggu 10 April 2022 naung salpu sialan ini sermon Parhalado Huriata di hari Selasa 29 November 2022 manotopon memuka di hari sadarion Minggu 4 Desember 2022 gabe ruas nagokma Ima keluarga Heden Simanjuntak dot inang Kristina Natalia boru lumbat toruan dohot tolu dak danak nasida nama ringanan di Ayala Residence nomor 1 Kecamatan Legok Kelurahan Palasari Tangerang masuk Wik Bethlehem jalan naki nunga marminggu nasida di permingguan pukul 6 wib jadi tatangyakan manasida asa betul-betul gabe ruas namangolu di huriat tahun Natal Parhalado dohot keluarga HKBP Saresat Bonang Indah di hari sadarion Minggu 4 Desember 2022 masuk pukul 10 wib mana pukul 5 sore nama ringanan di HKBP Pospel Cirarap di Patupado Natal Parhalado dohot keluarga HKBP Saresat Bonang Indah marpadomuan tu ulau ni permingguan botari marsohot majo di pasada dohot permingguan mandogot dohot Arian mengapuli di Batu Pahuriat tedu acara pengupudian tu keluarga Nyonya Erhan Enggolan dot
inang F Boru Marpaung Wik Judea, dohot keluarga S Pasaribu, dohot inang E Boru Nenggolan Wik Judea di hari Senin 5 Desember 2022 masuk pukul 20 WIB malam pukul 2 Luborngin. Nama ringanan di Perumahan Dasana Indah Blok SL Sada nomor 8 Bonang. Siala naung cumolo di alap tuhata natoras boru ni amang erha nenggolan nahinan. Dohot inang E Boru Nenggolan ditiki naung salpui. Saya tuhata mana mangapuli sudah keluarga dan tinggalon ni naung cumolo montingi. Raport Parhalado Pertohonan. Jadi Selasa tanggal 6 do Selasa tanggal 10 Desember 2022 masuk pukul 20 WIB malam pukul 8 Borngin maringanan di gereja naing dipatu pahuriata do raport Parhalado Pertohonan HKBP Bonang Indah naing meneruskan pembahasan evaluasi program dohot anggaran huria tahun 2022 dohot menyusun program dohot anggaran huria tahun 2020. Laos tetingon mana gawe undang resmi tu sudi Parhalado Pertohonan asal roh mandohoti para petani. Pesta Natal sada minggu tujolo ima naparjolo Natal HKBP sa distrik 20 Sada Banten. Di hari Senin 5 Desember 2022 masuk pukul 15 WIB mana pukul 3 sore saat tuna sidung maringanan di HKBP Tangerang Kota di Patupado Natal HKBP sa distrik 20 Sada Banten. Nama duaon Natal Lansia HKBP distrik 20 Sada Banten. Di hari Kamis 8 Desember 2022 masuk pukul 10 WIB 1 Nasidung maringanan di HKBP Resort Kota Bumi di Patupado Natal Lansia HKBP distrik 20 Sada Banten. Natal Sekolah Minggu dohot para remaja HKBP Bonang Indah. Di hari Sabtu 10 Desember 2022 masuk pukul 10.06 WIB malam pukul 4 sore maringanan di gereja di Patupado Natal Sekolah Minggu dohot para remaja HKBP Bonang Indah. Natal Diakoni manang di Fabel dohot berkebutuhan khusus HKBP Saresot Bonang Indah. Di hari Minggu 10 Desember 2002 masuk pukul 10.06 WIB maringanan di HKBP Binong Permai di Patupado Natal Diakoni imatu di Fabel dot berkebutuhan khusus HKBP Saresot Bonang Indah. Natal Remaja dot napa sepuluh HKBP Bonang Indah. Dari Sabtu 17 Desember 2022 masuk pukul 10 WIB malam pukul 6 sore maringanan di gereja di Patupado Natal Remaja dohot napa sepuluh HKBP Bonang Indah. Saya di pasu-pasu di Batama Uloni bahen sangap di Guarna. Padidion Nabadia. Di hari Minggu 10 Desember 2002 di Parmingguon Arian naing di Patu Pahuriat tado Padidion Nabadia. Pino abotohon tu sude ruas ni huriata na naing mandohoti ulon Padidion Nabadia asa pasuraton diri marhiti tu situa wek nabe marguru terdiri di Patupa di hari Jumat sia Desember 2002 masuk pukul 10 WIB manung pukul 6 sore maringanan di gereja sino sohon tu sude peserta asa mampuan formulir pendaftaran baptisan kudus naung diisi dohot lengkap. Penyusunan program kerja tahun Parhurian 2020 ala naung masuk dohita tu tahun baru Parhurian 2020 sino sotu sudah seksi na arong di Dewan Koinonia, Dewan Marturia dohot Dewan Diakoni asa patu pahon parapoton laho mabain rencana program dohot anggaran tu tahun Parhurian 2020. Pilihan bulanan sinasohon tu sudi ruas ni huriata asa rade pasaton iuran bulanan tu huriata marhite situa wiknabe manang langsung di pasat tu sekretariat
Jadwal perayaan Natal 2022 do tahun baru 2020. Jadwal perayaan Natal 2022 do tahun baru 2020. Boi mata jaha di file na naung di pasat Auria Marhite WA Group, manang WA keluarga, manang WA pribadi. Tona Sinode HKBP Distrik Dupusada Banten. Tona Sinode HKBP Distrik Dupusada Banten di Jahawan ma anon di ujung ni Tikting. Pilihan para pengon do torop ni ruas naro di perminggu naung salpu. Boi mata jaha di file na naung di pasat Uria, Marhite WA Group, manang WA keluarga, manang WA pribadi. Selamat ulang tahun. Parhalado Rabdo ruas ni huriatta pasahatan. Selamat panjang umur. Goklas ni roha masude ruas ni huriatta. Nama ulang tahun hatu tubuh. Dohot marulang tahun hot ripe. Sian tanggal 28 November saat 4 Desember 2022. Hatan itu hata si peopota iman atas surat di Pesalmen Bidu 30 ayat 2. Saya marolop-olop dalam marlas ni roha ma'au bahen mida asini roham. Nati natapmu dangolhon namar binoto iho di aka hagogotan ni tondiki. Aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh, doat marulang tahun hot ripe. Boi mata jaha di file na naung di pasat Uria, Marhite WA Group, manang WA keluarga, manang WA pribadi. Yamu amang doat inang sonari ujahom ma Tona Sinode HKBP Distrik Dupusada Banten. Mendapoton na pinarsangapan amanami inanami parhalado dohot ruas si HKBP Distrik Dupusada Banten dengan perantara Padita Resort di Ingananan Nabe. Asini rohama dihamu sia tuhatta dohot anakna Yesus Kristus tuhattai. Mauliate madi tuhatta nauman dongani jalapatiurhon roha do pikiran ni sudi peserta Sinode Distrik HKBP Distrik Dupusada Banten. Nadi patupa di hari Jumat 2 Desember 2022 nasalpu di HKBP Resort Citra Raya. Dengan do merdalan ulaun Sinodei. Na sinodangan ni tema Filipi Bidu 2 ayat 12b. Mardongan biar dot lomos ni roha hulau kamuma haluan muna. Adong ma akahaputusan na nang siulahonon di distrik on tu tahun 2020 naro ima parjolo. Ala program mana orientasi pakobasion di HKBP 2020 naro 5 tahun profesionalisme penata layanan. Alani di patupa ma aka kegiatan na ubuk tu tahun profesionalisme pakobasion. Pakobasioni sara pemberdayaan pimpinan jemaat, pendeta fungsional, bendahara, dohot parhalado para tahun sa distrik. Meliputi penerapan dohot membangun penata layanan sumber daya manusia pelayan manang SDMP na berkualitas, berjenjang, adil dan berkelanjutan untuk menghasilkan pelayan yang profesional di Huria Resort Dohot Distrik. Paduahon Balga situtudo holong ni rohani tuhatta di distrik 21 Bantenon. Marhiti asi dohot holong ni rohani tuhatta. Mardalan doaka program distrik di tahun 2022 na salpu di ganup kategorial. Songoni di administrasi do perhepengon ni distrik. Tolu. Mulai tanggal 1 Januari 2020. Mardalan ma sentralisasi perhepengon di HKBP.
langsung Masian Huria menyetor tu pusat 55% sian sandok akapelian nata patupa di Huria. Jala ganut minggu mata setor tu pusat marhite virtual ekon. Bawapaton Sudi aka perbelanjoni pangulan nagok di HKBP langsung nama sian pusat jaloon marhite nomor rekening pribadi ni pangulan nagoki songon itu anggaran resort dohot anggaran distrik tu tahun 2020 sian pusat dota jalo marhiti badan pengelola sentralisasi keuangan manang BPSK HKBP Palimahon Sudedo peserta sinode HKBP Distrik 21 Banten mangolopon jala mendukung penuh sentralisasi keuangan HKBP. Jala dohot patuluson naung diputusan di sinode godang HKBP tanggal 24 Oktober saat 27 Oktober 2022 na sarpo. Ima manongos 55% sian sude pelian na adong di Ganup Huriatta. Jala ditongos Ganup minggu tu pusat marhite virtual ekon. Ponopon hot do patupaon ni distrik kegiatan pesta parheon ama menguduti program berkelanjutan naung di patupa di tahun 2022 naung salto. Dihamu amana mi do inanan saroha sapikiran di bagasan ni rohani Tuhan itu aka peserta sinode distriki gabe marujung di bagasan damai dohot las ni roha songonima pinasatu hita salut na ruas dohot parhalado ni huria na adong di distrik 21 Bantenon Rab mahita maka uluhon asini rohani Tuhan naung tajalo marhiti pasu-pasuna. Banten 2 Desember 2022 Tabe Mardongan Tangiang Preses HKBP Distrik 21 Banten ditanda tangani Pendeta Juniaster Hutauruk STH. Kamu amanami do inanami songonima tikting ni huriata di bagasan minggon di batama nama masu hita salutna amen. Tapa saat ma peliata marhite pelian sada A dot sada B tapuji matuhatas yang buku ed 825 ayat sada dot ayat 4 buku Nabadia. Lord.
Gohi mahami ale Tuhan, dinalahu majalo hatam, asa dina hupataria sokami hatam nabadion, taruli hami ditod di habisuhon, jala dinanaing hutangi hokami hatamon, lehut tuhami tod di pangatusion, asa polina le Tuhan, huat tusi hami, huhangolu hokami, hatamon di panggulmiton ni ngulu nami, di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Di hamu amanami dohot inanami, ruas ni huria ni tuhata, dohot saluhutna amanami dohot inanami ruas ni huria, nama dohoti parminggonon lewat live streaming, horas maha di hamu saluhutna, hatani debata ojahan di parsaurata, di minggu Advent na paduahon, imana tersurat di suratnya Apostel Paulus madapoton huria Filipi bidusada ayat 3 sahatu 10 sada. Filipi bidusada ayat 3 sahatu 10 sada songonon ma hatana hujahahon ma dihita. Mauliate hudok tu debataku ganuk huingot hamu. Toktong manang sadihari pe hutangnya ko kamu sudena. Sian las nirohaku do huula tangyaki. Ay huingot saormu na tu barita nauli sian mulanay sahatro di nuaeng. Apalaon mapos nirohaku. Nang upuk kau laon nadenggat di bagasa kamu. Patuluson ni idoi sahatro di ari ni Kristus Yesus. Tamado songoni rohaku midahamuna sude. Alana di bagasan rohaku hamuna. Aira partohap di asini roha natuawi dohamu saluhutna dina tarhurungiau nang dina hutariason jala huodolhon barita naulii ai debatado saksiku di balgani siholhu midahamu sude mangihutton pangasini Kristus Yesus jalodo hupangido naing malam sumurung holong ni rohamuna marura di parbinotoan doho dinasa panibangon partodion lau manakasi narumikoti asa polik kamu sopartuk Tuhan sahat rodi arini Kristus asa ramos samu marparbue hati goran marhite-hite Yesus Kristus bahen hasangapon jala puji-pujian di debata disido sahatna selamat Advent ma dihita saluhutna. Na parjolo tamado hita medok moleate tu tuhata pardenggan basai ala asi dohot holong nirohana tu hita ganup akamang dohot tinang nang remaja na poso bulung taruli hita dihahi pason ni pamatang nang partodion jala dilehot tu hita tiki rak marsaur dohot tuhata di ibadah minggu Advent na paduahon di bagasan sadarion. Topik ni minggu maswarahot tu hita asa marhabadiaon ma manomu arini Kristusi. Marhabadiaon manomu arini Kristus. Hidup sucilah dalam penantian hari Kristus. Di minggu Advent na paduahonon dina manomu-nomu hita taringo tu haroro ni Kristusi. Ima maranata. Takas di pabotohot tu hita jala dipangido tu hita asa ta parrohahom ma
hayason ni rohata pikiran nang partodiota. Asabadia jala asa sitong didapot debata hitaon saluhutna. Molotukpe di bagasan dosa hita alai ala asi dohot holong ni rohani debata ias dohita diburi hobar tu haluaon nang binuanna. Atau ngakamang dohotinang asa margogo hita mengupayakan songo dia dongolu na toktong marhabadiaon dison mananaing ajarion ni naposo ni debata na margoar si Paulus tuhuria Filipi jalahita pe taruli donuaing di pangajarioni. Sian piga-piga huria nahinahobasan ni si Paulus takas diberengi mana do huria Filipiom ma na sikop majalo ima hata ni debata barita nauli na niajarhon ni si Paulus. Disi diajarho si Paulus hata ni debata majalo do huriai dihangoluhon jala diparbuehon. Dungi di tadi kon aposteli ma huriai diuduti ma perdalanan na songon naposo ni debata. Ia pakobasion na toktong do tigor jala bonar. Pola do sapetar hurung ibana ala ni hasatiaw ni ibana dinalaho marbarita nauli. Tarhurung imana. Tarhurung dang ala ni hajahaton na adong diulay bana. Tarhurung ala na dang adong tubu na jatsian pakatayon ni ibana. Alay holan ala ni pamaritaon di barita nauli ido. Di bege huria Filipi may ngatarhurung be aposteli dipenjarakan. Dinamarningot jemaat Filipi saluhut na akka pelayanan nabinain ni si Paulus papungu para sini rohau manasida. Olat ni na adong doh tolap ni nasida di papungu ma. Tasarihom ma aposteli ay gabetar hurung do ibana nuaing tasarihom ma olat ni natolap pita. Di papungu ma. Jala si Epaphroditus ma na mabuan na pinapungunaon di pasaha ma tu aposteli. Dung di jalo si Paulus si takas ma di bagasa tangyang di ibana dibid dusa daw didok tung masay moliate godang dorohaku ala mangula tod dini debata tuhamu akaruas ni huria na adong di Filipi majalo jamitaku mangatusi makanguluhon doho maparbuehosa dang ala na hapistaron ni pamikirion ubahen boy hupatorang hatai dang ala ni habisuhon ni godang ni parbinotoan ubahen na ditakup ruas ni huria barita nauli alai ala mangula do tod dini debata di naposona dohot ruas ni huria na majakon barita nauli. Takasa kamang dohotinang ada hubungan yang baik antara hamba Tuhan dengan jemaat. Hamba Tuhan yang selalu berjuang dan bergumul untuk memberitakan firman Tuhan. Bahkan sampai tidak memikirkan kesejahteraan atau kesehatan hidupnya. Bagaimana agar Injil ini tetap tersebar dan benar-benar dia imani, semakin dibabat firman Tuhan itu semakin merambat. Bahkan seorang hamba Tuhan yang bernama Paulus ini, dia tidak takut kehilangan nyawanya. Dia mengaminkan dan mempercayakan dirinya hidupnya kepada Tuhan dengan berkata, sebab mati itu ialah keuntungan bagiku. Demi pelayanan yang kulakukan karena Tuhan sudah memilih aku menjadi hambanya. Toktong dorupani ditangnya koni mana ruas ni huriai. Asa toktong ruas ni huriai lam sumurung holong ni roha di nasida. Ngadeng gakian masih haholongan ruas ni huriai. Alai lam sumurung maholong ni roha mia dihamu ni naibana di ayat na pasiyahon. Dungi muse marurat di parbinotoan doho dinasa panibangon partodion. Marurat di parbinotoan tubuh pangatusion di bagasan roha dohot pikiranna asaboy manibangi dia dona sitong dohot dia dona jat na parjolo nakingan lam sumurung maholong ni roha ruas ni huria tu ruas ni huria na posoni Tuhan parhalado tu ruas ni huria parhalado nang tu parhalado polin sikop holong ni roha dungi muse marurat di parbinotoan
doho dinasa panibangon partodion. Tubuh pangatusion, ada pengetahuan, ada pengenalan, sehingga pengetahuan itulah yang mengarahkan kita untuk bisa memilih mana yang baik dan tidak memilih mana yang jahat. Amos dengan tegas mengatakan, pilihlah yang baik, bencilah yang jahat. Alani dihamu akamang doho tinang di hatahoni mana ma molonung ngapolin holong ni rohai dihamu jalamian hatani debata taruli mahamu sogot di parbuena Ramos parbuena haramoson ni parbueon atar songon sada suasuana me molo hamu akan natoras polin holong ni rohamu na tua kayanakon jala sikop hatani debata mian dihamu di memehok kamu tua kayanakon muna marparbue Ramos doi sogot tapu muna di patuduho kamu holong ni rohamu na tu nasida pe patuduhonon nama holong ni roha nang tuhamu na torasna asaga besoso-soso mau tututu hita saluhutna dina madalani ngolu hita saleleng di Portibion selalu duta upayakan bagaimana agar kita mampu menguasai diri tetap berjalan di jalan Tuhan. Tetapi dunia ini dengan segala kepintarannya akan juga berupaya untuk mempengaruhi kita untuk meninggalkan Tuhan yang kita percayai. Sekarang tergantung kita. Apakah kita tetap berada di atas dasar Kristus yang sudah kita percayai, atau mungkin oleng memilih jalan lain sehingga kita sesat manang lilu. Jadi asa margogo hitau saluhut na akamang doho tinang mangorom diri mamilit na denggan doho pasidikon najat di hataho trupukom matuhita. Ujilah segala sesuatu dan peganglah yang baik. Tak kasih mak denggadoi manang nadang jala pikiri sitong doi manang nadang jala sukun roham perbagasan hobbar doi tulomoni rohani debata manang nadang. Jadi adong komunikasi ni diri sendiri dengan iman manang hati nurani sehingga kita sanggup untuk memutuskan apa yang dikatakan oleh suara hati sinodesis kita adalah benar-benar yang baik dan benar. Napaduahon tetaplah berdoa. Unang masadi martangiang tetap berdoa. Portibion dohot habisuhon ni sibolis na say mau taot do. Boy do sibolisi dipakai rupa ni ali-alit tahian dinalaho mangarumari hapor siota. Boy do sibolisi di bagasan rupa ni akka ulaw tabe. Boy do rupa ni sibolisi marhiti akka hinauli ni Portibion. Alay akka halak na manotong martangiang nasay toktong do dihaliangi habadiaon ni debata. Dijamoton tangyang na tordina. Jala mangula tordina majamoton dirina dohot pamatangna. Napatuluhan mo se mengucap syukurlah dalam segala hal. Dunia ini keinginan manusia tidak ada rasa cukup. Dan terkadang rasa tidak puas itulah yang mungkin mendorong bahkan memaksa kita seolah-olah kita ini tidak sadar lagi sudah melakukan dosa. Tetapi seseorang yang sudah menerima Kristus di dalam hidupnya, maka rasa syukurlah yang lebih besar dia ucapkan, dia panjatkan kepada Tuhan. Dia melihat dan juga mengaminkan bahwa apa yang dia terima sekarang, sekalipun mungkin dia lebih atau bahkan kurang dari yang lain, dia tetap mengucapkan terima kasih. Karena ini ialah yang terbaik buatku. Dan yang keempat ialah hidup dalam damai sejahtera dengan yang lain. Tari detakas parealealeon songon na hinatahon ni naposo ni debata Apostel Paulus dison. Hidup damai sejahtera dengan yang lain. Mulo tahataho pia kamang dohotinang parhapor siaw na togu. Alay mulo sutarida do siya pabahenan sarupa doi dohot naso takas binereng ni dongan. Alani patuduhom mahapor siawmu sian pangulahonon manang pabahenam. Sebab iman tanpa perbuatan hakikatnya ialah mati. Hataridaan ni hapor siaw ni
imas ya pabahena do. Hataridaan ni haporsiaw ni imas yan sikap do. Jadi asa takas ditada na humaliangmu ho sahalak hita sahalak na porsia tu Kristus Jesus hanguluhom ma nahi na porsiami. Ngolu haporsiaw na niajarhon ni Tuhan Yesus imaholong. Ngolu na niajarhon ni Tuhan Yesus Kristus hopar tu haporsiaw ta imadame. Jadi marholong ni roha jala mardame ma hita tuna humaliang hita. Ngolu na marhabadiaw no nakamang dohotinang. Tarida doi sian carat ta dalam pembawaan diri. Ngolu na marhabadiaw non pastina berhubungan doodot hahohomon. Adong di ibana hahohomon. Halak na benar-benar marhabadiaon adong do di ibana hahohomon. Hahohomoni rupani dang nagabi persip. Alai hahohomoni adong hamanaton. Jolo dipikiri asa dihatahon. Dan gabe batu partuk Tuhan imana tu akan nahumaliangna. Allah dirajumi imana badiado pamatang naon songon pamatang ni Kristus. Jadi pamangan nang pinasaha ni debata tu hiton ikon marhite hamanato doi dinalaho makatahon si hatahonot to. Manat asa unang nahinatahoni gabi batu partuk Tuhan ni tudongan. Makorhodosay tudongan. Hahohomoni pe muse saur do tuhita budaya Batak. Adong dihita kesopanan hohom. Hohom jalatongam. Sahalak natakas patuduhon hahohomo di dirina tarida do wibawa di bana. Karena dia benar-benar bijaksana dalam pembawaan dirinya benar-benar bijaksana. Ada wibawa itu di dalam dirinya. Jadi dipakatayo peibana hohom jala di pembawaan di diri peibana tarida hahohom. Habadionima na mangarahuti saluhutna. Dihamu pe aka manami dohotina nami takas do diajar ho kamu hataon to akahami anak komuna. Patun hanguluan tois hamagoan. Sudedo akan natoras mengajar honon. Patun hanguluan tois hamagoan. Pangarat to do hitaw saluhut na paisolat do hitaon. Ala pangarat to manang paisolat do hitaw saluhut na ikot takas akahalak na majalo do na makanguluh poda mahita. Poda na rosyan debata marhiti anakna. Dohot poda ni aka na tuat-tuat tabi. Patun hanguluan tois hamagoan. Tu dia pehita mangalaka molo patun do hita na toktong do adong nama jakok kita. Molo patun do hita na se toktong do hita saur tu aka parpunguan. Jadi mendatangkan kehidupan tu hita. Boy hita mardomu dohot na tatopot. Ala adong dihita kesopanan tata krama patun dipakatayon patun dinamar pangalahu. Alai molotois do bagabe hamaguad do tibanay. Molotois do dang adong na olo marsaur dohot ibana. Jadi takasma tahanguluhon jala tapatuduhon hata ni akan natua-tua tatuhita asa patun mahita ay halak na patun taruli do dihanguluan alay molo halak na tois setoktong do mangihut hamagoan tu ibana. Dia do si pilitota. Debata madok pilit na denggan pasiding najat. Hataon madok pilit hapatunon asa taruli ho dihanguluan pasiding hatoison ni roha asa unang hamagoan ujung ni perdalanammu. Di namanomu hita diharoro di Kristusia kamang dohotinang takas nung ngataboton wae ngaha managabe pahean sinjata si pakeota asaboy hita toktong marhabadiaon dibereng debata rajai dirim toktong takasi roham molo pilit do lakanong niulahommu ingot mah sukun asa mulak debata dinalaho paingot tok kita tulalalna nasitong dang hita na puna tiki dang hita na puna diri taon pamatang taon saluhut naon milik ni debatado atong papungu ma harta ni hapor siyamu ala dang diharak ngit ngiti sogot
dang di soro panako. Tading do hinauli ni portibio na kamang doho tinang doho pangisina. Tading do akka ali-ali na adong di portibion. Holat Tuhan Yesus Kristus ido haporusan na manotong. Taingot mahataon. Ia disi artam disido nang roham. Mola di papunguho artam na adong di portibion haraton ningit do sogot soro ni panako. Alay mola di papunguho arta di banua gijang dang diharap ngit dang di soro panako. Ay ia disi artam disido nang roham. Amen. Martangiang mahita. Nunga hujalohami hatam na badiyaw na letuhan na mengajar hot tuhami asa toktong marhabadiyaw kami bisaluhut pabahenan ni panggulmiton ni ngulunami saliling di hasyanganok kami ay nagirgir do niya todi galedo yang godagi ngalituhan dihagalion ni dagingi mamaporus sami tuha gogoom mo na sumurungi asa toktong tukolyom mo haporsyon nami jala sulu-sulu ganup akka perdalanan nami asa saluhut na akadalan nanay hubolus sami hobbar may tu dalan lomoni roham marhite parmingguon nami di perayaan Advent na paduahonon mangula matutu todim tu ganup todi nami dinalaho majakon dohot mangatusi nang makanguluhon hatam na badiyon asa ibaru hami ali Tuhan jala mulak siyan bagas joromon marolopolok todi nami mabuan bohal ni partodionon imahatam na badiyai hutangnya ko kami do ali Tuhan ianakon dohot boru ni naposomi ima amanami padita hari sitorus dohot inang agung sitorus dohot keren sitorus natongon di bagasan persahiton DBD na dirawat ina pali Tuhan tungho manamadaw ni pamatang ni nasida na mamasu-masu ganup akka obat na pinangan ni nasida asa makorhon hamamalumi tu nasida na dua nang naposomi pe amanami dohot ina nami pasikop hahipason ni nasida asa dinamajaga dohot merawat nasida na dua toktong nasida majamoton hahipason na nang saluhut na hamion ale Tuhan husol-soli hami dodo sa pangalawsyon nami marpamuati maroham marnidahami di bagasan Kristus Yesus martangiak kami amin. Marede mahita huhut papungu pilihan paduahon. Amen.
mahoro ni Kristus. Pau baroha ima marhite hauduhon ni roha. Laho mangukap dalan ni Tuhan itu bagasan ngoluna. Di bagasan Kristus jupang mahaluaon nasian debata. Maroha de pikiran hata di nama nuhnu tu hata. Say patuduhon mapabuan naung ibaru rohata. Ima marhite ngolu na ibaru. Namian di bagasan haholongan ni roha. Tatadik kom maroha na buruki. Jalahot mahita di bagasan haluaon nasian debata. Tamartang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasan na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana ni lehon mi oni rodi mamataku osadoho gogoki rodi saluhut aku upasahati Tuhan naso usato kudo. Ale Tuhan debata amanami parasi roha. Hasangapon hamuliaon dohot puji-pujian madihoro di saleleng nilelengna. Moleate marohanami diho. Alani asi ni roham dohot holong ni roham. Ay disuruho do anakmu nasasadai. Asa malua na ginonggomamu siya dosa nabe. Namarlas ni roha do hami nuaing di bagasan haserepon ni roha. Marningot haroro ni anakmu. Dohot hapapatar na tuliat portibion. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni debata na mangolu. Pinuji maho ala ni asi ni roham. Ala dipatutoruho dirim. Gabe saur ho tuhami jol manaleaon. Asa malua akan pinilitmu sian dosa nabe. Sesungguli mahami tuhamu baun ni roha na tutu. Apu lima akan namarsak. Urupi mana targogot dohot namarsahit. Say patiur malakkan ni nalaumate. Asa torang rohana manopot hasonangani. Say topot madongan namin na dihaholomon. Pabicar mabarita na ulit tunasida. Asalam taba akan na porsea. Doho na pasangapok ko. Di ari harorom na sangapi amin. Aliama namin na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say roma harajonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongon. Songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami songopanesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangagu.
Di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaurhon madamena tutod ditabe. Amin. Amin. Jadi moliate matutu tapasaha tu tuhat tapardenggan basai moliate nang dihamu amanami dohot inanami namarpungu di bagas joro ni tuhata dilihode batama tu hitau ganup tod dihabisuhon dinalaho majakon makanguluho katana nabadiay mulak mahitaw salhut na di bagasan las ni roha mabuan imabohal ni partodiota hatana nabadiay horas maadihita salhut na. Amin haleluya pujita sopa Raja Nasia surgoi. Amin haleluya pujita sopa Raja Nasia